Oedd dad fi arfer byw lan yn Penwain a roedd pobl yn meddwl bod e'n ardal eitha bach rough a fi'n wastad yn cofio dad yn dweud un stori wrthyn ni bod rhyw teulu wedi rhoi golchi mas ar y lein yn yr ardd a roedd rhywun dod mewn a dwyn popeth, pants, socks, jeans, popeth i mynd. Cwpl o diwrnodau wedyn, oedd y jeans nôl ar y lein, da nodyn yn dweud too small. Pryd oedd dad fi ar mynd mas mewn i'r dre yn Aberdâr, oedd e'n dod gytre a shortcut oedd mynd trwy Aberdâr Park, ond oedd y park, oedd e'n pitch black, oedd ti ddim yn gallu gweld unrhyw beth, so oedd e'n tymau bach yn ofnus rhag ofn bod rhywun yn jumpo mas arno fe. So, mwyn creu'r argraff bod mwy na un person yn cerdded gytre dy dad, oedd e'n arfer cynnu tair ffag, so oedd un yn ei ceg, oedd e'n dal dau mas fel un wedyn, oedd e'n cael sgwrs. Hey John, nes ti joio'r noson mas? Wel, oedd e'n alright. Be am ti, Phil? Wel, oedd ddim lot mas, ond nes ti joio, tamad? So oedd e'n cerdded fel un, fel bod tair person ar rhag ofn bod rhywun yn jumpo mas arno fe.